Ассаламу алейкум. Эм да эртденигиз, кюнюгюз, ингиригиз, кечегиз ашхы болсун, багъалы къарачай-малкъар эгечлерим, къарнашларым. Багъалы къараучула, ма бусагъатлай сиз барып тохтагъан, керти терен магъаналы ушакъгъа тынгыларыкъсыз. Алай а бу ушагъыбыз ушакъ деп айтырча, ол биз билген, биз юйреннген ушакъ тюлдю. Бу, орусча айтсакъ, монологду. Дуния башында компьютер жашау башланнганлы, къарачай-малкъар миллетде, мен билип, быллай сёз айтылмагъанды. Быллай терен сагъыш этип, аны миллетибизге киши айтмагъанды. Да нени юсюнден айтыллыкъды бюгюн деп соргъаннга уа, ол айтыллыкъ затланы тизип берейим. Аллах айтса, ана тил неди, неге керекди дегеннге жууап къайтарылады. Ол бир. Аны кибик, цифра технологияладан, нейросетьден адам улугъа къаллай къоркъуула кёрюнюп тебирегендиле. Алагъа мадар бармыды, жокъмуду? Ол билдиринеди экинчиге. Ючюнчюге уа, жангыдан айланып келип, ана тилибизге не бла болушлукъ эталлыгъыбызны юсюнден айтылады. Энтда бир айтырым барды сизге, багъалы къараучула, аны сизден тилеп айтама. Толу ышанама, ийнанама, эс ийип, эс бёлюп, ол монологга тынгыларыгъызгъа. Алай а бир аз къыйыныракъ ангылагъан затланы эшитсегиз, иги жанларымча, эринмей, эки да, юч да, тёрт да тынгылагъыз. Андан сора юйлеригизде ол интернетге кече-кюн деп къарамай, башларын да, мыллыкларын да атып тургъан жаш тёлюге айтыгъыз да, ала да эм азында бирер кере къарасынла, тынгыласынла бу бюгюннгю ютуб бериуюбюзге. Да муну бла, узун сёзню къысхасы дегенлей, ал сёзюмю тохтатайым. Былайдан ары Харунну ол терен сагъышларына, терен оюмларына тынгылайыкъ. Салам алейкум, хурметли жамагъат. Ана тилге жанлары ауруп, бу ушакъгъа къошуллукъ адамла бла айырып энчи саламлашыргъа излейме. Ассаламу алейкум. Бюгюннгю ушакъны «Ана тил неди эмда неге керек?» деген соруугъа жоралап, аны жууабын, Аллах буюрса, сизни бла бирге ачыкълар умутум барды. Сёзню башлардан алгъа, ана тил деп неге айтылгъанын белгилесек тыйыншлы болур. Барыбыз да билгенден, тилни талай тюрлю даражасы болуучанды. Ана тил, миллет тил, кърал тил. Бир къауумубуз ана тил десек, говорим Ленин, подразумеваем партия дегенлей, къарачай тил миллет тил дегенча ангылайбыз. Ол алай тюлдю. Ана тил деп адамны биринчи юйреннген, таймаздан хайырланнган тилине айтылады. Атасы, анасы да къарачайлы бола тургъанлай, сабийни биринчи тили ингилиз, орус неда папуас тил болгъа боллукъду. Къайсы тилни эшитип тургъан эсе, ол тилге юйренеди. Ол себепден бу ушакъда ана тил деп адамны биринчи тилине айтханлыгъымды. Мени сартын тилни тинтген илму, лингвистика, битеу илмуланы ичинде эм къыйын, адам улугъа бек керекли илмуду. Сёз ючюн, арифметикада эки хаманда экиди. Тилде сёз а контекстге кёре тюрленнгенлей, жангы, бир-бирде уа башха магъаналы болгъанлай турады. Анга бир юлгю келтирейим. Осман хонагъа таш салды. Кюмюшчю жюзюкге таш салды. Билгич нартюх бюртюкле бла таш салды. Хоншум ыржыгъа таш салды. Эслей эсек, таш деген ат да, салды деген этим да, таш салды деген сёз тутуш да хар жол сайын бир эм башха магъананы бередиле. Математикле цифралы технологияланы къурагъандан сора, ЭВМ калькулятор дегенча санау-тергеу ишле бажара эдиле. Адам улусу хайырланнган сан тергеуню чеги, ахыры болгъаны себепли, ётген ёмюрню 50-чи, 60-чы жылларына ол технологияла ахыр чекге тирелип, кризисге тюшген эдиле. Сёз ючюн, 1976-чы джыл 6 тонна ауурлугъу болгъан эм кючлю компьютерни эси къуру 8 мегабайт эди. 55-чи джылда уа америкачы профессор Ноам Хомский трансформациялы грамматиканы, ызы бла да 57-чи джыл генератив лингвистиканы тамалларын салады. Аны тил илмуда белгилеген джорукълары программистлеге джангы эшиклени ачып, бюгюннгю цифралы технологияланы къураргъа себеп болду. Энди компьютер, интернет, джалгъан ангы, искусственный интеллект — бары да бардыла. Джангы туугъан сабийни саны 100 процентге атасы бла анасыны клеткаларындан къуралып, хар 3 айдан толусу бла джангыргъанлай тура эселе, нерва клеткала не къарт болмайдыла, не джангырмайдыла. Атасы бла анасындан келгенлерича турадыла. Адамны битеулей да 86 миллиард нерва клеткасы барды. Аны 6 миллиарды маймулдача, адамны тёрт санына къарайды. Къалгъан 80 миллиарды уа иги эс бёлюгюз. Ол биз сёлешген тилге берилипди. Башха тюрлю айтсакъ, адам 93 процентге тилден къуралыпды. Быллай математика эволюцияны баш джоругъуна къаршы келмейми деп сорургъа боллукъсуз. Сёзсюз да, хар джаны болгъан зат дунияда орунлу болургъа излейди. Эволюция ол эришиуде керек болмагъан джюкню, балластны, сыртына кётюрмейди. Алай эсе, хар неге да оноу этген нерваланы 93 процентин тилге теджеп, эм ингичге ийнечикни чанчылырындан къоркъгъан саныбызгъа уа къуру 7 процент не къалды экен? Бу шекелли юлешиниу эволюцияны джангылычлы мутациясымыды, огъесе адамны джашау этиуюнде тилни магъанасы керти да алай уллумуду? Алай эсе уа, тил неди? Философия аны былай белгилейди: тил — ол адамны мыйысында этген сагъышын, оюмун тауушланы юсю бла башхалагъа хапарлагъан лагъымды. Мени сартын, быллай джууап толу тюлдю. Тилни къуру хапарлашхан, коммуникатив къуллугъун чертип къояды. Кертисинде уа, биз сёлешмеген заманыбызда да сёзле бла сагъыш этебиз, тёгерегибиздеги дунияны сезебиз, сюзебиз, ичибизден кеси кесибиз бла ушакъ этебиз, тюшле да кёребиз. Бюгюннгю илмуланы асламысы тилни адам улуну эволюциясы къурагъаннга санайды. Болса да, бирси илмуланы джетишимлери бу оюмну ишеклетедиле. Сёз ючюн, антропология бла палеоневрология ачыкълагъаннга кёре, буруннгу неандерталецни сёлешген аппаратында бир къауум санла болмагъандыла. Ол себепден ачыкъ тауушланы айталлыкъ тюл эди. Къуру къысыкъ тауушла бла уа тил толу коммуникативли мадар болалмайды. Лебедев атлы физика институтну тамада илму къуллукъчусу Горяев айтханнга кёре, сёз адамны урлугъуну тёрюнде, хромосом аппаратда джазылыпды. Ол энергия фантом болуп, ДНК-гъа тышындан зорлукъ джетмезлей къараууллукъ этип турады. Арт джыллада нейроанатомия бла нейролингвистика ачыкълагъаннга кёре, бюгюннгю адамны мыйысыны тилге, сагъыш этиуге къарагъан бёлюмю буруннгу адамныкъындан башха тюлдю. Ол бир элиге да уллу болмагъанды. Ахырында, Ноам Хомскийни генератив лингвистикасы да адам сёлешир мадары бла тууады деген оюмдан чыгъады. Адам сёлешген, сагъыш этген заманда ол тилге джораланнган 80 миллиард нерва клеткала ток эмда химиялы сигналла берип, бир-бирлери бла нейрон байламлыкъ джюрютедиле. Хар клеткада мингле бла энчи джалгъау къураргъа болады. Алай демеклик, адамны мыйысында квадриллионнга джууукъ синапсла, нейрон байламлыкъла ишлейдиле. Америкадагъы Солка институтну алимлери ачыкълагъаннга кёре, адамны мыйысы петабайт тенгли бир информацияны эсинде тутаргъа, аны бла ишлерге боллукъду. Сёз ючюн, джер юсюнде бюгюннгю бютеу интернет да аллай бирди. Нейролингвист профессор Татьяна Черниговская да адамны мыйысы бир затчыкъны да унутмагъанын чертеди. Алай эсе, быллай къыйын эмда сейир чархы болгъан тил кеси кеси аллына эволюцияны юсю бла къалай къуралыргъа боллукъ эди? Быллай даулу халгъа тюшгенден сора, тил илму бла бирге адам улуну башха билимлерине, оюмларына да къараргъа дурусду. Алайды да, Аллах адамны джаратхандан сора, аны джашауда боллукъ затланы атларына юйретгенди. Къуран, Бакъара сура, 31-чи аят. Бу аятда биринчи сёзлени, атланы адам къурамай, Аллахдан хазыр халда берилгенлерин кёребиз. Сора Аллах адамны джюрегине ол Аллахдан кечмеклик тилердей сёзлени салгъанды. Бакъара сура, 37-чи аят. Бу аятны магъанасындан энтда бир джууап чыгъады. Адам Аллахдан кечмеклик тилерлей, этим да, сыфат да берилгенин кёребиз. Алай демеклик, бара баргъанда тилни ёсерге, эволюция халда тюрленирге боллугъу да аны къурамында, ич болумунда Аллах хазыр халда берген лагъымды. Бу аятда дагъыда бир магъана барды. Тил адамны ангысы болгъанын, сагъыш эте билгенин кёргюзеди. Ангы бла тил бир-бирлери бла къалай байламлы болгъанларыны юсюнден илмуда кёп тюрлю оюм барды. Тил бла ангы бир дегенден башлап, Шлейермахер, Гаман, тил бла ангыда бир тукъум бир байламлыкъ джокъ дегеннге дери, Бенеке. Эки арада уа ангы тилни юсю бла къуралады, андан чыгъады дегенле турадыла. Гумбольдт, Лева-Брюль. Аллах адамны халиф этип, бютеу джерни анга аманатха бергенин эсге алсакъ, тилни дагъыда бир къуллугъу ачыкъланады. Адам билими джетген, ат атаялгъан затла бла хайырланады. Ол затлагъа тилни юсю бла иелик да этеледи. Тил бла ангыны араларын кескин айырыр ючюн дагъыда бир затха эс бёлюрге тыйыншлыды. Адам дунияны керти суратын ангысына джыя, аладан ангыламла, понятия, къурайды да, ол белгиледен дунияны ангы суратын джыяды. Ол нейрон байламлыкъла бла ишлеген сурат керти дунияда бармыды, джокъмуду, аны бла келишемиди, келишмеймиди, ангыгъа бир тукъум бир башхасы джокъду. Ол кеси мыйыда къурашдыргъан дуниясына кёре оноу этеди. Дунияны ангы суратын къурауда эм магъаналы не зат десегиз а, адамны биринчи тили дерикме. Ангыны къалай ишлеригин биринчи тилни грамматикасы, тил матрицасы белгилейди. Ана тил деп да ма ол тилге айтыргъа тыйыншлыды. Ана тилни тауушлары, грамматикасы, сёз эмда айтым къурау мадарлары, тилни энчи макъамы сабийни ангысында, нейрон системасында биринчи 3 джылда къураладыла да, сора джашагъан джашауунда джангы сёзле бла байыгъа, тола барады. Белгилисича, миллет тилле кеслерини грамматика мадарлары бла, болумлары бла тюрлю-тюрлю боладыла. Флектив тилле, агглютинатив тилле, аморф тилле, аналитикали тилле, синтетикали тилле. Сёзден айтханда, къарачай-малкъар тил агглютинатив къауумгъа киреди. Тилни типология шартлары миллетни дуниягъа энчи къарамындан, затлагъа не магъана, къаллай багъа бергенинден, аланы бир-бирлери бла да, кеси бла да не халда байламлы этгенинден къуралады. Неофизиологла айтханнга кёре, адамны мыйысында хар тилни кесини энчи нейрон байламлары къуралады. Ол себепден типология джаны бла бир-бирине келишмеген эки тилни бирден джармаласакъ, ол ангыгъа эки тил матрица бермейди. Эки грамматика бир-бирлерине келишмеген джерлери, ыңгырдык айранча, бир-бирлерин тутмай, къаршчы бола, сабийни мыйысы да эки арада сайлауун этелмей, аны чурумундан аллай сабийле кеч тилленедиле. Туугъанындан адам тилни эшитмей, кийик джаныуарла бла ёсген сабийлени ангылары айнымай, джаныуар халда къалгъан тёрелери тарихде белгилиди. Аллай сабийлени адам тилге юйретебиз деселе да, артыкъ уллу джетишимли болалмагъандыла. Аны айтханым, адам сабийликден къайсы тилге юйреннгени тамам джууаплы, бек магъаналы сайлауду. Эртдерек заманлада илму бютеу миллет тиллени санын 8000-нге джетдире эди. Артда уа аздан азайта, бусагъатда 6000-ни тёгерегинде тергейди. Андан сора да бир 700 тилни къысха заманны ичинде джокъ боллукъланы тизимине салып турады. Тиллени джокъ болуулары ангыларчады. Алай а эртделеде мингле бла къуралыучу тилле энди нек къуралмайдыла? Къайдадыла джангы тилле? Огъесе эволюцияны чархы тохтапмы къалгъанды? Миллетни энчилигин белгилеген шартла кёп болсала да, алгъы бурун ючюсюн айтыргъа тыйыншлыды. Аны биологиясы, саны, шыйны, халиси. Экинчиси — дин, тин хазнасы, ючюнчюге да — энчи тили. Тюшейик да, аланы тиллерин бири айтханны башхасы ангыламазча къатышдырайыкъ. Бытие, 11-чи башны 7-чи назмусу. Бу тизгинледе айтылгъан Вавилон къалабалыкъны магъанасын толу ангылар ючюн дагъыда бир затха эс бёлейик. Сафа ахад деген сёз тутуш эски семит тилде бир тилде сёлешиу деген магъанадан сора да бир тилли болуу, бир иннетли болуу деген фраземаны магъанасында да келеди. 20-чы ёмюрню эм онглу лингвистлерини бири Лео Вайсгербер адамланы бирикдирген затлада эм магъаналыгъа тилни санайды. Миллет тиллени бирчалыкълары бла бирге бир-бирлерине ушамагъан энчиликлери да барды. Сёз ючюн, папуас тиллени горендо диалектде онг къолну бармакъларыны атлары сол къолнукъундан башхадыла. Онг къолну гитче бармагъына ибон бусюли дейдиле. Сол къолнукъгъа уа яамба дейди. Малай тилде ёлюкню, ёлгенни да атлары джокъду. Аланы акъыллары бла адам бу дуниядан кете эсе, кеси бла бирге аты да ёледи. Бу тизимге къарачай-малкъар тилден да бир юлгю келтирейик. Илму кёзден къарагъанда, Джанкъылычны джети бояуу барды: къызыл — красный, сары — жёлтый, джашил — зелёный, кёк — синий, андан сора оранжевый, голубой, фиолетовый. Кёргенибизча, оптика спектрни джети бояуундан къуру тёртюсюне эс бёледи къарачай адам. Ол себебден бирси бояуланы, оранжевый, голубой, фиолетовый, тилде атлары огъуна джокъду. Сёзден айтханда, къарачай адам голубой бла синийни башхалыкъларын да артыкъ уллу айырмайды. Экиси да кёкдюле, кёк да кёкдю, голубой, кёптюреуюз да кёкдю, синий. Ол къой эсегиз, фиолетовый да кёкдю. Эрнинг, бурнунг сууукъдан кёгереди. Кюлтюм кём-кёк болады. Андан да озуб, таб ханс да кёкдю, зелёный. Кёк, белый. Кёк аджирни да айтмайын огъуна къояйыкъ. Алай демеклик, дунияны тил сураты дунияны керти суратындан башхаракъ болургъа боллукъду. Алай а къарачайлы акъны, къараны танымагъан дальтоник тюлдю. Къарачай-малкъар тилде бютеулей да алты таза бояу барды: акъ, къара, кёк, джашил, къызыл, сары. Аны тышында бу алты бояуну экишер тюрлю халда джюрютебиз. Къаты орунда ап-акъ, чым-акъ, къап-къара, кём-кёк, джап-джашил, къып-къызыл, сап-сары, къарыусуз орунда да акъсылдым, къаралдым, кёксюлдюм, джашилдим, къызылдым, саргъылдым. Быладан сора да мор, коричневый, бла боз, серый, энчи таза бояулача джюрюйдюле. Затны бояуун, бетин кескинирек тохташдырыр муратда ала къызыл, тум къара, ачы сары, онган джашил, таза акъ, ханс бетли дегенча ачыкълаула да бардыла. Кёргенибизча, къарачай адамны бояу дуниясы спектр бла тюгел келишмегенликге, аны юч бояуун кёрмейди. Тюзюне келсек, андан эсе байды. Сегиз тюрлю энчи бояуну белгилейди. Кертисинде, дунияда джюрюген миллет тиллени асламысында ортача бир тёрт-алты бояуну энчи атлары болуучанды. Тарихден энтда бир юлгю келтирейим. Белгили орус композитор Милий Балакирев башха орус композитор Сергей Танеевни басханчы къарачайлыланы музыкаларыны юсюнден айтхан хапарларындан къызыныб, иш этиб келиб, Орузбийлени Исмайылгъа тюбегенди да, аны джая къобузда сокъгъан тартыуларын джазыб алгъанды. Алай а эшитгенин бир магъанасыз, дараджасыз, кийик музыкагъа санаб, сансыз этиб къойгъанды. Бир аздан а ол музыканы энчилигин, сейирлигин ангылагъанында, бир-бири ызындан талай экспедиция къураб, Орузбий улугъа къонакъгъа келиб, ол сокъгъан тартыуланы джангыдан джазыб алгъанды. Ахырында уа, 1869-чу джыл, кесини джашауунда эм онглу чыгъармасын, фортепианогъа джораланнган «Исламей» фантазиясын джазыб, бютеу дуниягъа белгили болгъанды. Бюгюнню юсюнден айтсакъ, миллет тилибизни бютеу тауушлары орус тилге ушаш болуб, тамакъдан тишле таба кёче, ал тилли бола турадыла. Аны чурумундан иги огъуна да джумушакъ, мени сартына къанаууракъ айтыладыла. Сабийле тюрлю-тюрлю адабият эришиуледе къаллай акцент бла назму айтханларын барыбыз да кёре турабыз. Тауушланы айтылыу халлары, тилни макъамын, айтымны къуралыу джорукъларын, рема бла теманы тюрлендирсек а, биз кесибизни миллет халибизни да тюрлендиребиз. Аны юсюнде сакълыкъ керек болур. Тилни къой эсегиз, кёз-къаш бла сёлешиуню, мимиканы, жестикуляцияны да барды аллай миллет энчилиги. Сёз ючюн, бу сагъатда артыкъсыз да интернетде «аламат» деген оюмну баш бармакъны ёрге кётюрген къол суратчыкъ бла билдиребиз. 60-70 джылны мындан алгъа уа къарачайлы адам ичинде баш бармагъын ёрге тутуб кёргюзюрюк тюл эди. Ол бек уллу айыбха, адамны сыйсыз этген белгиге санала эди. Миллетни, цивилизацияны да ёмюрле бла джыйгъан билими аны тилинде сакъланады. Алай а джангыз бир миллет тил, не бай болса да, бютеу адам улуну билимин кесине сыйындыраллыкъ тюлдю. Хар тилни башхалагъа кёчюрюлмеген ангылам, магъана, сезим энчиликлери барды. Ол себебден хар къуругъан, ёлген тил бла бирге аны билими джокъ болады. Биз кесибизни миллет тилибизни байлыгъын, аны бирси тилледен кем болмагъанын, башха тилледе тюбемеген энчиликлерин, аны теренлигин, тамашалыгъын, философиясын билсек, эшта тилибизни багъалатыргъа, сюерге, аяргъа, аны башха тилле бла джармаламай сёлеширге тюшюннген да, тырмашхан да этерик болур эдик. Энди миллет тиллеге тышындан келген къоркъуулагъа къарайыкъ. Эки тилде сёлешиу Билингвизм. Бизни къралда СССР-ни заманындан бери да окъуу системаны ёзегин, иннетин къурагъан кърал политикады. Аллай тил политика игимиди, аманмыды деген соруулагъа терен кирмегенлей, талай мисалгъа къарап кёрейик. Сёз ючюн, джер юсюнде бютеу адам улуну 40 проценти эки тилни биледи, билингвала. 13 проценти юч тилде сёлешеди, трилингвала. 3 проценти уа ючден кёп тилни биледи, полиглотла. Эресейде тыш къраллы тиллени бирин тынгылы сёлеширлей къуру 4,5 процент биледи. Орус тил юренирге эм къыйын тиллени арасында ючюнчю орунда турады. Эресейде джашагъан башха миллетли адамланы 95 проценти орус тилни тынгылы сёлеширлей биледи. Былайда артыкъ эс бёлдюрген не десегиз, РФ-де джашагъан оруслуланы къуру 3 проценти биледи ана тилинден сора да бир башха тилни. Мени сартын, бу кёргюзюмле къралны билингвизм политикасы хар адамгъа да бирча болмагъанын, аны кибик хар миллет тилге да бирча кёзден къаралмагъанын ачыкълайды. Кёргюзюмледе быллай уллу айырмалыкъ, 3 бла 95 процент, системаны къарыусуз ишлегенинден эсе, аны иннети терс болгъанын, экили стандартда ишлегенин кёргюзеди. Кесини ана тилинден сора да башха тилге юреннген адам тил бла бирге башха миллетни культурасын да, адетлерин, дуниягъа къарамын тынч алады. Ол себепден политика оюнлада билингвизмге джумушакъ кюч деучендиле. Тил политиканы юсюнден бу шекелли хал къуру Эресейни энчи аурууу тюлдю. Уллу къралланы асламысында экинчи тилге юрениу ат башындан къаралады. Сёз ючюн, джер юсюнде ингилиз тилде сёлешген адамланы саны миллиардла джарым эсе, Великобританияны кесинде эки тилде эркин сёлешген ингилизле къуру 9 процентдиле. Къытайда уа ингилиз тилде сёлешгенлени саны 1 процент да чыкъмайды. Джыйымды халда къуралгъан Америкада эки тилни билиу бек керек болса да, билингваланы саны къуру 23 процент болады. Италияда ол кёргюзюм 11 процент. Адамла асламысла джуртларына джашау этерге сюедиле. Тыш къраллагъа барып джашагъанланы саны уа 3,5 процентден кёп болмаучанды. Ол себепден кёп тиллени билгенлеге серлик ауруу, деменция тиймейди деген патуаланы бир джанда къойсакъ, тил илму бла кюрешген алимлени да бирси джанына чыгъарсакъ, билингвизмни политикасын къурагъанла, аны джайып кюрешгенле башха миллетни джутаргъа, джокъ этерге излейле дерлейди. Эшта, бу темада Дарвинни теориясы керти да ишлей болур. Былайда айюню кесин кёре эди да, ызын ызлай эди дегенлей, билингвизмден бир таша хайырлы затланы сакълау, мени сартын, джангылычлы, джомакълы умутду. Тилге къатыллыкъ, тыш къоркъууланы хакъындан сёлешген заманда, бюгюннгю цифралы технологияланы сансыз этерле тюлбюз. Ала адам улуну, миллетни да джашауларына толу, тынгылы орун алып бошагъандыла. Бу теманы махтаргъа неда сёгерге деп кётюрмейме. Хайыры, зараны недеди, ала бла къалай ишлерге боллукъбуз? Ма аны юсюнден оюм этсек, тюз болур. Бюгюнлюкде илму-техника оюм тёртюнчю революциясын этип бошагъанды. Программистле кеси кесин юретген, когнитив, эмда кеси кесин кёбейтген GPT программаны къурагъандыла. Алай демеклик, компьютерли нейросетьле интернетде бютеу билимни сюзюп, трансформер лагъымла бла ары дери болмагъан джангы оюм чыгъаралады. Дунияны нейросеть суратын къураялады. Ол а къуру адамны ангысыны шарты эди. Сёзсюз да, нейросеть не къадар уллу болса, ол этген оюмла да, ол этген оноула дерге да боллукъ болур, аллай бир халатсыз, джангылышсыз боллукъдула. Бюгюнлюкде огъуна GPT программа адамны кесини ауазы бла, сураты бла ол адам айтмагъан сёзлени, ушакъланы айталады. Алай эсе уа, джууукъ заманны ичинде адамгъа биреу бла ушакъ этер ючюн башха тиллеге юренирге керек боллукъ тюлдю. Онлайн халда кесинги ауазынг бла ингилиз, къытай неда араб тилде толу, тынгылы ушакъны бардырырлай боллукъса. Джер юсюнде джашагъан 8 миллиард адамны анча тил сураты, энчи оюму, оноуу бар эди. Былай къарагъаннга, ол зат адамланы бирикдириуде, бир оноугъа келиуде алай тап да тюл эди. Дунияны джалгъан ангы къурагъан сураты уа, джангыз болгъаны бла къалмай, бютеу адам улуну билиминден къуралып, бизни къайсыбыздан да онглу джууап берирлейди. Амма адамны адам этген эм багъалы, эм магъаналы шартларыны бири аны кеси кесини энчи оноу этиую эди. Ол этген оноууна джууаплы болууу эди. Ол шартыбыздан къуру къалсакъ, биз кимбиз да? Джашауубузну магъанасы неде боллукъду? Джалгъан ангы кесине: «Адам улуну джерге не хайыры барды? Ала джерде керекмидиле?» — деген сорууну салса, аны джууабы къаллай боллукъду экен? Биз кеси къолубуз бла бизге оноу этерик, алай эсе уа иелик этерик нейросетни къурапмы кюрешебиз? Бизни керти иебизге, Аллахха, керекмиди бу шекилли джалгъан табынчакъ? Эволюцияны баш джоругъуна кёре, хар эришиуде эм онглу хорлайды. Джалгъан ангыны шахматлада, го оюнда дунияны чемпионларын къалай хорлагъанын эсге тюшюрюгюз. Компьютерле джалгъан ангы кесини билими бла къаллай бирге онглу болгъанын ангылар ючюн энтда бир юлгю. GPT-4 программа джер юсюнде эм айтылгъан университетлени хазна къалмай барысыны да экзамен тестлерин халатсыз ётелгенди. Экинчи илму-техника революциядан сора, мотор къуралгъандан сора, атха иш къалмай, мингле бла джылланы узагъында халал къуллукъ этип келген хайуанланы къыймагъа ашырдыкъ. Аны айтханым, бу эришиуде бизни хорлар мадарларыбыз бек азды, тап Аллахды билген бар эсе да. Энди адамны тили, ангысы къалай ишлегенин эсге тюшюрейик. Адам сёлешген, сагъыш этген заманда нерва клеткала ток эмда химиялы сигналла берип, бир-бирлери бла нейрон байламлыкъла джюрютедиле. Адамны ангысы къуру билимге, ток сигналгъа таянып къалмай, сезимле бла да, химия сигналла бла да хайырланады. Бу эки сигнал, билим бла сезим, бир-бирлерине бойсхалыкъ да, базманлыкъ да этедиле. Джалгъан ангыны нейросетлеринде уа химия сигналла джокъдула. Ол бир зат да сезмейди, джан аурута, къууана, къыйнала да билмейди. Программа тюз неда терс деген сайлауда, парадигмада ишлейди. Алай эсе, джаны, ангысы, сезими, намысы болгъан адамны энчи шартларын джансыз программагъа атап, аны да адам маталлы, антропоцентричный этип не кюрешебиз экен? Мени сартын бютеу адам улуну бирден джакъламагъан, анга къуллукъ этмеген, этикасы болмагъан илмуну не заманда да хайырындан зараны озуучуду. Сёз ючюн, илму атомну юлеширге, ууакъларгъа мадар тапханында, дунияны учуз ток бла баджарыр орнуна, алгъы бурун атом бомбаны чыгъаргъанды. Ядер къоркъууну оноуун этмегенлей, энди джалгъан ангы бла сауутланып, аны юсю бла онглу болургъа кюрешедиле. Атом бомбасы болмагъан къралла бюгюннгю геополитикада экинчи, ючюнчю сортлу болуп тургъанча, бу технологиялагъа джетишелмеген къралла, миллетле, адамла да ол халгъа тюшериклерине ишек болмаз. Джалгъан ангы бла кюрешген алимле, аланы ачха бла джалчытхан спонсорла да: компьютерли программа адам нени берсе, аны биледи, кеси джанындан чыгъарып оноу этмейди, биз аны нохтада, джюгенде тутуп тураллыкъбыз дегенча патуаланы айтып, тюз адамланы кёллерин басаргъа кюрешедиле. Ол хаманда алай болуп турмазлыгъына бир шагъатлыкъ келтирейим. Философияда, бир къауум башха илмулада да эмерджентли хал деп барды. Алай деп, бир системаны къурагъан затланы хар биринде энчи болмайын, кёпчюлюкде барысындан да биргелей чыгъып къалгъан джангы шартха айтылады. Сёз ючюн, аякъ тирерге деген сёз тутушдагъы эки сёз аякъны неге болса да тиреу этерге деген магъананы берирге керек эдиле. Алай а сёз хазнаны кёплюгюнде, контекстни ичинде эмерджент халгъа джетсе, бу сёз тутуш фразема болуп, унамазгъа неда айныргъа деген магъанада джюрюйдю. Бу эки сёзню энчи магъаналары, не кеслери, не грамматика халда джалгъаныулары унамазгъа деген магъананы бермезге керек эдиле. Амма бергенин кёребиз. Энтда бир башха юлгю. Суу тамчыны не бек чайкъасакъ да, ол толкъун болмайды. Алай а суу тамчыладан джыйылгъан тенгизде толкъунла бардыла. Джалгъан ангы аллындан да ингилиз тилини тамалында къуралыпды. Аны бирси тиллеге кёчюрген заманда, керти джашауда болуучусуча, халатла, джангылычла да тюбейдиле. Аллай халатла нейросетде джангылычлы терс джууапла туудурургъа боллукъмудула? Сёзсюз да боллукъдула. Болгъан да этедиле. Алай эсе интернетде джюрюген информацияны саны, нейросет байламлары кёпден кёп бола барып, бир кёзюуде эмерджентли халгъа тюшюп къалса, джалгъан ангы адамгъа сормагъанлай кесича оноу этерге боллукъмуду? Боллукъ болур. Адам джамагъатны ичинде хапар алыу-бериу бла орунлу болады. Социализация. Джалгъан ангыны сервислери уа керти хапар бла бирге дипфейклени да джаяды. Аллай ётюрюклени уллу адамла огъуна кючден айырадыла. Сабийле уа асламысына толусу бла ийнанып къаладыла. Сёзден айтханда, GPT чат бла, робот бла талай 100 миллион адам керти кёлю бла ушакъ этеди. Аланы кёбюсю уа сабийле бла джаш адамладыла. Тинтиуле кёргюзгеннге кёре, соцсетлеге кириучю сабийлени арасында депрессия 27 процентге аслам болады. Адам бу дунияны мингле бла джылланы узагъында бир-бир таный келгени себепли, билимни къурагъан хапарла ангыда сынджыр тогъайлача бири-бирине къошула эдиле. Бюгюннгю джалгъан ангы уа кеси кёп информация бла хайырланнганы себепли, бизни саны-санауу болмагъан, тезисине да клип халда къуралгъан къысха хапарланы тохтаусуз берип турады. Ол хапарланы барысын окъуп, тынгылап, къарап барсакъ да, бизни ангыбыз аланы бир-бирлерине джалгъаялмайды, ол себепден аны билимге санарча да тюлдю. Бусагъатдагъы джаш тёлюню билим алыуу асламысына бу халда къуралыпды. Эшта, былайда информация кёп болур, билим аз болур деген хадисни эсге тюшюрюрге керек болурбуз. Джангы технологияланы къурауда эм белгили эки адам, Билл Гейтс бла Стив Джобс, кеслерини сабийлерине биринчи телефонланы 14 джыллары толгъандан сора алгъандыла. Цифраны не болгъанын толу тынгылы билген бу эки адам сабийлерин андан кенгде неге ёсдюргендиле? Эшта, бу сорууну хар бир ата, ана да сорургъа керек болур кесине. Бир 10-15 джылны мындан алгъа миллет тилледе Википедияла, тюрлю-тюрлю сайтла, интернет къауумла къурау бек джайылгъан эди. Бюгюн эсе аз санлы миллет тиллеге сёзлюкле, интернет тылмачла этип кюрешедиле. Сёзсюз да, технологияланы дуниясында джашау этер ючюн аланы билирге, хайырланыргъа да керекбиз. Ала бу айтылгъан IT проектлени асламысын ол корпорацияла кеслери къурагъандыла. Биз а, ангылагъан да этмегенлей, алагъа билим джалчыла, интеллектуальные рабы болуп тургъанбыз. Хар миллет тил бу джалгъан ангыны болумун къат-къат керелей, аны 100, 1000 кере онглу этеди. Алай бла ол къуру ингилиз тилни билгенлеге тюл, башхалагъа да оноу этерлей болады. Технологияланы тамалына ингилиз тил салыннганы себепли, дунияны виртуал сураты христиан дунияны иннетине кёре къуралыпды. Аны чурумундан башха миллетлени культураларына, бирси динлени оюмларына келишмеген да аз тюлдю. Алай а джалгъан ангы ол айрылыкъны кёрмегенча, билмегенча этип, интернет бла хайырланнган адамлагъа кесини христиан либерал иннетде къуралгъан виртуал дуниясын теджейди. Ол а бизнича адам саны бла, баш эркинлиги бла аз болгъан, ана тили, миллет культурасы седирей баргъан миллетлеге сёзсюз да бек уллу къоркъууду. Сёзсюз да, бу къадар айтылгъан оюмну аз-кёп болса да бир эсеплесек иги эди. Алай а мени хазыр джууабым джокъду. Джангыз бир айтырым: адам, аны ангысы, тили да бюгюннгю илму ачыкълагъандан, билгенден эсе кёпдю, сейирди, тап башха огъунады. Аны ючюн, эслеген эсегиз, бу ушакъда мени джууапларымдан эсе сорууларым кёп эдиле. Алай болса да, ушакъны ахырында мени сартын, ана тилибизге не бла джараргъа боллукъбуз деген соруугъа къайтыргъа керек болурбуз. Къарачай-малкъар тилни юсюнден айтханда, сёз байлыкъла бизден онглу тилле да бар, джарлы тилле да кёп. Сёз хазнабызны асламысы орта тюрк тамырлыды, алай а башха тилледен кирген сёзле да тюбейдиле. Аны бир кемликча кёрмей, бирси халкъла бла ёмюрлени теренинден тынгылы байламлыкъ джюрюте келгенибизни шартыча ангыларгъа дурусду. Дуния тюрле баргъаны сайын, тил да тюрленнгенлей, бир-бир сёзле къайтмаздан кете, джангыла къошула барадыла. Ол аман да, иги да тюлдю, ол джашауду, джорукъду. Къарачай-малкъар тил бюгюнлюкде не халда турады деген соруугъа тюз джууап берирге излесек, хар кюн сайын 24 сагъатны ичинде ана тилибизде ненча сагъат сёлешгенибизни тергерге тыйыншлыды. Бу соруугъа ётюрюксюз джууап берилген адам керти диагнозун да табарыкъды. Сёз ючюн, мен ана тилде ишлеген адамма. Бютеу алгъан-берген информациямы бир 30-40 проценти кеси тилимде болур. Къалгъаны уа бирси тилледен. Башха санагъатлада ишлегенлени кёргюзюмлери андан да аз боллугъуна шегим джокъду. Алай эсе уа, кеси миллетини джашауунда тёрт этип бирине ие болалмагъан тил къалай джашарыкъды? Ол себепден биринчиге ана тилни джашау этер джерин кенгертирге керекбиз. Сёз ючюн, юйюбюзде къуру ана тилде сёлешейик. Ары не кърал, не джамагъат кирмейди. «Миминода» мыкыртчанны герою «В этой гостинице я директор» деп айтханлай, юйюбюзде биз кесибиз ие болургъа керекбиз. Адамны ана тили сабийге 3 джылы толургъа къуралады. Ол себепден сабийлеге ол 3 джылны ичинде миллет тилден башха бир тилни эшитдирмезге керекбиз. Ол къой эсегиз, юйде къарачайча сёлешген заманыбызда аны джармаламай сёлеширге борчлубуз. Алгъын сабийни бешикге бёлей эдиле да, юй джумушларына къарай эдиле. Бюгюнлюкде уа телевизорда мультик къуруп, неда къолуна телефонну тутдуруп, ол ала бла булжуннган заманда этебиз джумушларыбызны. Джарсыугъа, бюгюннгю гаджетледе 3-4 джылы толмагъан сабийге къарачайча бир зат джокъду. Да, джанларым, биз тилленмеген сабийлени цифралы технологиялагъа аманат этиучю болсакъ, программаны иннети, намысы, тили да къарачайча болмаса, сора бизни сабийлерибиз къалай эмда неден къарачайлы болаллыкъдыла? Сау болсунла «Эльбрусоид» фондну адамлары, ётген 15-20 джылны ичинде тюрлю-тюрлю киноланы, мультфильмлени ана тилибизге кёчюрюп кюрешедиле. Аланы асламысы 5-12 джылгъа дери, бирсилери да абадаллагъа джораланыпдыла. Ай медет, бюгюннгю технологиялада сабийни 3 джылына дери хазна джугъубуз джокъду. Бу затха къысха заманны ичинде айырып, артыкъ эс бёлюрге керекбиз. Сабий темагъа былай эс бургъанымы тюзюн ангылатыргъа излейме. Сёзсюз да, билимлери, ангылары, сабийлерине керти сюймекликлери болгъан ата-анала баласы акъылбалыкъ болгъунчу не телевизор, не компьютер, не телефон бермей, ана тилинде, миллет шартында, муслиман мазхабда юйретирикди. Алай а бек кёбюбюз, башы отда, тюбю сууда тюл эсе, къалгъанына бир Аллах айтхан болур дегенча этип, ол бюгюннгю этиучюбюзча, джаныбызгъа тынчын сайларыкъбыз. Дагъыда, бюгюннгю сабий оюнчакъланы кёбюсю электрон мадарла бла къытай, орус, ингилиз тилледе сёлешедиле. Башха культуралы макъамла согъадыла. Программистлерибиз аллай оюнчакъланы ана тилибизде сёлеширлей эталырчадыла. Сёз ючюн, телефонлагъа къараучу устала, ингилизден орус тилге буруучула, перепрошивать этиучюле, эркиндиле. Программистлерибиз оюнчакълагъа джараулу программачыкъла джазсала, ол телефонланы кютю этиучю джашла, хакъларын да алып, хазыр программаны оюнчакълагъа бек тынч салаллыкъ эдиле. Аллай мадар болса уа, къайсыбыз да базардан алгъан оюнчакъны бек сюйюп, къарачайлы этдирлик эдик. Сабийибизге да базып, ёхтемленип берлик эдик. Джарсыугъа, бюгюнлюкде 3-9 джыллыкъ къарачай сабийлени 70 процентден артыгъы къарачай тилде сёлешмейдиле. Аланы ана тиллери, биринчи тиллери орус тилди. Сёлеширге кюрешгенлерини асламысы уа джармалап сёлешедиле. Былайда эки затха эс бёлюрге керекбиз. Биринчиси, школларыбызда бютеу окъуу программала ана тилни билгенлеге джораланыпдыла. Экинчиси, школ ана тилни билген сохтагъа тилни грамматикасын юйретеди. Чалман тюбюнден эшиледи дегенлей, тил да тюбюнден, сабийликден къурала барады. Бешик кюнюнден ана тили къарачай тил болмагъан сабийни биз алып барып къарачай тилни дерсине салгъанлыкъгъа, тилни билмеген сабий аны грамматикасына къалай юйренелликди экен? Аны чорумундан не школ, не сабий бет джарыкълы болалмайдыла. Ол себепден эки тюрлю программа, эки тюрлю окъуу китапла, тилни билгенлеге бла тилни билмегенлеге, алай къураргъа керекдиле. Бир къауум республикалада алай огъуна этедиле. Аланы иги танг-санамлары да барды. Эшта, башханы игисине юйреннгенибизни айыбы да болмаз. Адам къаллай халда, нени ичинде джашагъаны, кюн сайын нени кёргени бек магъаналыды. Республиканы бир къыйырындан бирси къыйырына дери барсакъ, джолну эки джанында къарачай миллетге аталгъан нени кёребиз? Аскерчиле бла спортчуладан сора бир зат да кёрлюк тюлсюз. Ол баннерлени кёрген адамны ангысында быллай соруу тууаргъа боллукъду: къарачайлыла урушхамы хазырланадыла? Мен алагъа сый берилмесин демейме, алай а хар не кесини тыйыншлы орнунда турсун. Аскер, спорт тема миллетни джашауунда 6-7 процентден кёп болмазгъа керекди. Биринчи орунда уа халал уруннган, хайырлы ишле этген, билим джайгъан, илму джетишимлери болгъан, дин, тин тазалыкъны сингдирген санагъатла, адамла, созидательный геройла турургъа керекдиле. Азы бла 30-40 процент. Алай демеклик, ол аскер, спорт теманы тешмегенлей, джашаугъа уруннган къарачайлыны суратын алты-джети къатха кёп салыргъа керекбиз андан эсе. Кесибиз да, биреу да джолда баргъан заманда, бу сабанланы сюрген, бу эллени, шахарланы ишлеген, бу сейирлик джуртну керти иеси, уруна билген къарачайлыла кёреме дегирлей болургъа керекди. Иги машиналаны чыгъарыуда эм белгили «Мерседес» фирма ачхасыны 20 процентден артыгъын кесини рекламасына салады. Бизни бюгюнлюкде халыбыз, аз-кёп айтсакъ да, тюгел «Мерседес» тюлдю. Ол себепден къарачайлы болууну мода этип, хар таулугъа юлгю да, джорукъ да болурлай дараджагъа джетдирирге керекбиз. Ол заманда кафесине «Кардинал», тюкенине «Фараон» атаучу джердешлерибиз ол атланы кеслери къарачай атлагъа алмашдырлыкъдыла. Къарачай сёзлерин а башха джазыуладан эсе бир юч кереге уллу джазарыкъдыла. Школланы, башха муниципал мекямланы къабыргъалары да къарачай сёлеше, къарачай суратладан тола башларыкъдыла. Ол заманда сабийни ол 3 джылына дери юйюнде ёсдюрген ата-ана, эшта, мени балам бу джуртха, бу элге, бу джамагъатха къошуллукъ эсе, былайы уа къарачай эсе, мен да муну къарачайлы этерге керекме, ансы сыйсыз да, бырнак да болса, къалай джашау этерик деген оюмда баласына къарачайча сёлеширикди, къарачайча сёлешген оюнчакъланы, телефонну, мультикни, адетни, намысны берликди. Цифра технологияла бекден-бек джайылгъанларын эсге ала, ол санагъатда къарачай-малкъар тилге джашау орун табаргъа керекбиз. Ана тилде ишлеген Word, ана тилден башха тиллеге толу, тынгылы кёчюрген тылмачла, ана тилде ишлеген Википедия, анга да таймаздан къараууллукъ, редакторлукъ этгенлей, башхала хаманда терсине тюрлендирмезлей. Тюрлю-тюрлю булджутхан, билим берген сабий программала, тематикалы энциклопедияла, тил, тарих темалагъа джораланнган къысха кинола. Кърал ана тиллеге берген эркинликле бла толу хайырланыргъа юренейик. Сёз ючюн, бюгюнлюкде ФГОС ана тилден дерслерин ыйыкъда 2 сагъатха джыйгъанды. ФГОС окъуу программаны 60 процентин къурагъанын эсге алсакъ, республика школда кесинден энтда 40 процент тенгли бир дерс да, сагъат да къошаргъа эркинди, мени сартына борчлуду. Сёзден айтханда, ол эркинликни юсюнден кёп болмай Халкъ Джыйылыуну депутаты Къобанланы Расул хаджи да эсгертген эди. Ол айтханлай, ана тилни хар кюн сайын окъутуп турурлай огъуна эркинлик да, мадар да барды. Былай деп айтханда, бизни ана тилибиз да, миллет адетлерибиз да, тарихибиз да, бютеу тин байлыгъыбыз да, къарачайлы болуубуз да бизгеми керекди, огъесе Москвагъамы керекди? Республика школда 40 процентге, ол а ыйыкъда 20 сагъатдан артыкъ болады, кеси оноу этерге эркин эсе, аны ол бизге керекли дерслеге нек берирге болмайды? Ачхамы джокъду, мадармы джокъду, джарсыуну ангыларлай болурму джокъду, огъесе ётмю джетмейди? Бу джууаплагъа ушаш сорууланы къайсысын салсакъ да, эшта уллу джангылыкъ болмазбыз. Къарачай тил республикада кърал тил болгъанын эсге ала, республикан властладан ол дараджаны толу, тынгылы ишлерлерин излерге, эсгертирге, дауларгъа керекбиз. Алай демеклик, бютеу кърал эмда муниципал организацияланы атларын, эллени, шахарланы, сууланы, джерлени атларын кърал тилледе джазаргъа борчлудула. Ол да адамны учундургъан, кёзю кюн сайын кёрюп тургъан суратланы къауумунданды. Аны хайыры бирси рекламадан аз боллукъ тюлдю. Ахырында айырып бир затны эсгертирге излейме. Биз ана тилибизни, къарачайчылыгъыбызны айнытыр ючюн бир секундха да, бир элиге да миллетчилик ниетни сюрмезге керекбиз. Миллетчилик харамды, гюнахды, эм алгъы бурун миллетчини кесине заранды. Бу меннге, бу да меннге, муну да кесиме деген иннет бла джашау этебиз десек, бизни не шохубуз, не хоншубуз, не иш нёгерибиз боллукъ тюлдю. Къарачай халкъым республикада, Кавказда, дунияда да хайырлы ишлери бла толу, тынгылы миллет да, субъект да болаллыкъды, болургъа да керекди. Кёл къызбай да, къол батыр деученди мени акъылман халкъым. Умут юзмей, кёлленип ишлесек, иншаллах, ана тилли да, бет джарыкълы да болурбуз. Багъалы къараучула, да бу джол бу сёзлени айтыргъа деп нюзюр этип тура эди да Харун. Айтырыгъын айтды, Аллахха шукур. Да бек сау бол, Аллах разы болсун санга, хурметли Харун. Багъалы къараучула, сизни да муратларыгъызны, умутларыгъызны, тилеклеригизни Аллаху Тагъала къабыл этсин. Мындан ары да сау-эсен тюбеше турайыкъ.